Oi, Don. Mai ong·a? Maina botolrangko ra·enga? Mai ong·achim mamasong? Mai ong·achim mamasong? Nangko da·sio maiko agana? Maiko aganam? Da·al salgimikko sal napaona kingking anga baita tisa ringa. Anga chane nigen. Maina dienga? Don? Ti1, ti2, ti3, ti4, ti5, ti6. Da·o ra·bagipako ra·emna, ti7. Mama, tango na·a pekjokode channa gualgen ine ande tom·e donetongangba. Bapre! Na·a adakon agan chapana mea. Chapa chapa dakpaenga na. Sadka man·gen na·ade ma·sirabo, ha. Mo ada? Oh, ong·a angjong. Acha. Nang·o lekka donga dongja? Donga. Bongat. Lekkade donga, ade bakki ringgiparangko serikna ra·bitaronga, ade lekkakode. Na·a 40 kal·a ma·sia, 40 tas, uno mai dake chanenga ma·siakonba? Ma·sia. Ra, hisap ka·bo. Skang sichengbo, ino baita ti7, no? Ti7. Ti7, 7 sibo, plus on·bo. Unijan baita tisa ringa, uko da·ba chanbo. Ne? Oh. De. Bao, gitchak raraha, gipok dongja. Oi. Maiko aganba na·ara? Ada gitchakna agre mamungko ningja ma·sijok. Sorira. Bakbak sorira. Hei, sorira bada. Oh, sorry. Oi, de, binaba tisa on·at. De. De, thank you. Ada? Ha? Acha, salo na·a baita tisa ringare? Oi. Na·a nagokma, nagok? Ha? Da·o mamang angri maiko agananga. Na·a knaja? Anga man·ja man·ja inoba salo anga ti8 ong·jaoba ti5de ringtela angade. Haijok? Ba. Gitjok. Dakpile ringa. Tangkade na dakode gasu kalen bon·engenkon. Mai? Hello? Nonggita dakgipa na·a on·jaenga? Sualjaenga anga? Ha? Oi, nang· mobile donga? Dongaba. Donga. Calculator-ko bokongat. Bongatjok, chan da·o. Bang·e aganjawa. Botol tisaniko 250 dake. Hisap ka·. Bilsisako hisap ka·cheng. Bilsi 5 ong·jok angni ringa. Oh, mama. Bilsio baita sal dongachim hai? 365. 365. Oe. Ba. Indakpile tangka ong·a. 456,250. Bilsisao? Oe. Gasujok. Indita voter donga, voter, an·chingo, ia area-o donga. Ha? Indita voter donga. Ha, chanchini. Baita ringenga. Niboto? Maidakgipa manderang? Baba chang dokjok. Aiao dongjajokma iano darangba. Niboto? Maidakgipa manderang? Bache ang dokjok. Bao! Ia nokko mande dongjajokma? Maidakgipa manderang? Are? Ia kapko maini gopijok? Mai dosko dakjok kapara? Ma angale sikjaenga? Ia kapni dosde ian, maina bia dudko nokchakna nanga. Na·song ma·sija? Ha? Anga gitchakna agre mamungkoba ringja. Acha, anga nang·na guale dud cha·ako donangjok. Nama nampa kapko na·a gopina nanga. Aro gokretgen. Ra·baenbitana. Dud cha·a. Dud cha·ani, gitchak cha·ani difference-ko ma·sigijagiparang. Magnaha mande dal·mil ong·a ronga. Taninggi riskgri dake dongna chulegen, kamaigri damaigri. Ma·sijangoto, kap te·sani gamchatako. Mai ong·jok, maina indita chrikenga, indita belbelenga na·a? Kapan piaba anga. Gold Cup, World Cup de pijaba anga. Ge·sa bijok ge·ching ra·baenggen. Sik damani dam damani donganigen. Kam sande hajira bujira ka·e cha·naba uija. Tangkana paisana gongsana pelsanaba. Ha? Anga maina kam ka·gen? Ha? Angni ambinin indita a·pal donga. Apana donanggipa bagan bari donga. Anga maina, angni dedrang sudrangba ja·chuk laklake cha·oba bon·jawade. Kam ka·gen. Aro anga sakgipinni kamko ra·sike ra·gipa mande ong·ja. Haijok, anga je kamko ka·gen, uko gipin mande ka·kana. Mamung kamai damai donggijagipa bi·sa, pani hotelo cha·e, ma·sijangoto, kap te·sani gamchatako. Angan apani hotelo mi cha·angama? Na·de angni apani hotelo mi cha·janga? Dik ra·joka ma·sina wana. Gani angre.